India का सबसे असरदार ब्रांड ओरासोल लगा लो। ओरासोल जेल छालों की दर्द से 2 मिनट में आराम दिलाए और ओरासोल टैबलेट छालों को जड़ से मिटाए। ओरासोल जेल टैबलेट, मीठे छालों से संपूर्ण राहत। Media takhukrokno jotono hambai. Chwng IPFT, IWFT, Youth IPFT, atisa miliwi nai Delhi ni Jantar Mantar o separate state eba khe ba Tipraland, eba khe ba alada rajyo ba purnango rajyo dabi divos no palaina phaiwi, thangnai 18 tarik ni simi chwng train bai khlaiwi Agli ni simi lam rwwi tini 21 tarik phung 4ta tammani jorao chwng Old Delhi, wngya khe ba kwcham Delhi o chwng phai sokphaijak. Joto chini Delhi dhorna phainairok joto kaham kwrwng kheno sokphai baikha. Kebo phano dera kodro kwrwi. Tini 21 tarik, khana 22 tarik, salsa chwng rest nanai. 23 tarik o Delhi ni Jantar Mantar o chwng dhorna khainai. India hasteni bokhorok Narendra Modi, boni thani o chwng memorandum rwnai. Tei bo chini Amit Shah, Home Minister, boni thani o bo chwng memorandum rwnai 23 tarik o. Aboni bagwi chini je Tripura haste o tongnai rok, borokno bo ang kobogo 23 tarik chini Sixth Schedule mamani sal, o salno je chini Tripura haste o tongnai rok, norok bo haino janija division o, eba khe ba janija nogo, eba khe ba janija kami o, o 23 August no palai bai khe belai no hamnai, tei palai bai de hwnwi kobokjago. Hambai jotono.